Burung walet sedang bikin sarang. Bikin sarang nih. Ini sarangnya nih, gede banget. Ini burungnya depan mata saya, cuma 3 meter. Ini burung apa? Ini di mulutnya lagi bikin apa ya? Bawa tanah kayaknya. Lagi bikin rumah. Ini di pojok ini nih. Nih, ini sepasang ya, duaan. Ini biasanya yang lagi bikin itu yang laki-lakinya. Ini yang perempuannya nih, yang sebelah kiri. Burungnya sepasang. Tempatnya di sekolahan.